Hea Vabaõhumuuseumi rahvas, muuseumi maa-arhitektuurikeskuse inimesed, lugupeetud külalised, sõbrad. Euroopa kõrgeim muinsuskaitsealane tunnustus, mida kultuuripärandi taastamise, uurimise või pühendunud töö eest selles vallas võib saada, üks Euroopa Liidu ja Euroopa Nostra kultuuripärandi auhinna 2015. Aasta Grand Prixdest omistati Eestile. Auhind, mis 11. juunil Oslo Raekojas Eesti Vabaõhumuuseumi maa-arhitektuuri keskusele üle anti, on täna pidulikult oma koju jõudnud. See on suur au Vabaõhumuuseumile ja maa-arhitektuuri keskuse väikesele pühendunud meeskonnale, aga ka tervele Eestile. See on silmapaistev rahvusvaheline tunnustus, et oskame oma kultuuripärandit hoida, et seda on märgatud ja et meil on ka teistele Euroopa riikidele kogemusi jagada. On eriti rõõmustav mõelda, et märgati just meie kohaliku ainuomast pärandit ja seda, et Eesti rahvusliku taluarhitektuuri hoidmine võib olla rahvusvaheline õppetund. Meie kohalik taluarhitektuur ei ole sageli üldse riikliku kaitse all, sest oleme läbi ajaloo pigem kippunud esile tõstma hoopis neid seoseid, mis meil Euroopaga on. See auhind on väga hea meeldetuletus, et meie endi külamaastik ja kõige eripärasem hoonetüüp, rehemaja, väärivad igati tähelepanu ja hoidmist. Ja sellele on maa-arhitektuuri keskuse koolitusprogramm viimase 9 aasta jooksul tublisti kaasa aidanud. Omanik, kes teab, mis on temale kuuluva maja kultuuriline väärtus, on selle vara kõige parem hoidja. Soovin südamest õnne Eesti Vabaõhumuuseumile, eriliselt aga tahaksin esile tõsta muuseumi maa-arhitektuuri keskust. On väga tore, et üks maa-arhitektuuri muuseum on kasvanud oma territooriumilt kaugele välja ja ulatub kõikjale Eestis. Teie jõuate oma laiahaardelise koolitusprogrammiga üle terve Eestimaa ja julgustate taluhoonete omanikke oma maju korrastama. Kui muuseum tervikuna tegeleb siinsete hoonete kui museaalidega, siis teie tegelete taluarhitektuuri kui igapäevase elukeskkonnaga, kus iganes see siis Eestis ka ei asuks. Need kaks tegevust täiendavad teineteist suurepäraselt. See läbi on paremini hoitud üks väga oluline osa meie rahvuslikust identiteedist. Suur-suur tänu teile selle olulise töö eest ja soovin teile palju jõudu majaomanike innustamisel ja jätkuval eeskujuga nakatamisel. Palju õnne veel kord!